alai dilapaulai anak kopi oh duduk bersama malang lei di lapau lei anak kopi ogor yang layok katan larang jauh dan sampai lalu lupa ogor yang layok katan ladu sana oh jangan sampai lalu lupa dia oh ampunlah jo maaf oh la badan la kami oh tubuh la kamu lei oh mangarang curito oh tolong bana larang jauh oh la tolong la bau oh kambang la bunga tangah sawah urek manjala jala juo daunnya jatuh tapi jangan oh kita kamu lay pak menyabui kabar kok salah cie jodoh jangan sampai tukang disalahan Tuhan
Kalau jadinya kita maramba marami balainyo di salido dake di simpang bunga pasang. Karano badan kamanya bui kaba kok nyampang sanamo jo apa nambah samo yo jan basumu tapi rawang Tuhan. Banda urang nambah bandan tumbuh bamban di sawali pucuk kadondong mudo-mudo. Curito urang pak bakaban no badan jo mato ndak mali duto kawan kami ndak sato pak Ado ladang sabala sawa lain talang lain pangalan patah panjulu tangkai bungo. Karano badan kamanya bui kaba lain tukang lain buatan gurunya langai pola mandi yang laju Hari paginya orang babi dua lalu kalawitan. Jamodinya anak ujung air diambil langkok tengah sawah do banane tapi jalan. O seri abi curito masuk o kabaka mulai dijalankan toetong kejadian di daerah Suranti o kecamatan daerah Sutra kabupatennya di Painan Tuan. O babendi nyolai mari babendi jama bakudo anak ujung air kudo patah lambe larinyo tagole tantang jembatan. Nangka bapak nan dibuek kini to bilang kejadian di daerah Suranti ulu langgai kampung keteknyo apa namo judul curito kulima menjadi intan Tumbuh lado sabala jalan daun Desember 23 kok laku 5 menjadi intan yo ayat di mangano di pola tasang kui nyo
Kita bilang curito nang koto sabui kejadian di Surantie, Kecamatan Daerah Sutra Kabupatennya di Painan Ulu Langgai Kampung Kete. Menurut sejarah Pak ditarimo bapoko mangko menjadi bahasa mangko bamulo di mako asa curito ko kejadian di Ulu Langgai. Olape di buki siam bacang kok kini dake gaduang sekolah tuan. Kita bilang nama pelakunya, nama bintangi malam kini. To sabui nama ayahnya, to bilang nama mandenyo. Yo ayah banamo Amiruddin, mande banamo Maragelang. Baranak cie laki-laki siapa namo anaknya. Banamo si Buyung Malang mae. Banamonyo si Buyung Malang mangko banamo Buyung Malang sajak mulai di rahim bundo balun batobo jonam bayi entong ditimang parasayan. Sampai nyolai kaduyako mande ditimang banse sajo dicali kabake mande dipandang kabake bapa. Tinggal di pondok tengah sawah kok dicali ayah jo mande awak orang banse mae dalam kampung tuan. Awak orang banse pae dalam kampung menandoan manderang banse menandoan ayah orang musikin. Sado indah, sado de awak, sado lai, sado de urang, kurang mengake, kurang makan, kurang menumbuk, kurang turun. Ba itu nasib ayah jo mande, akarajo ayah Malang, makan gaji ke sawah urang tuan. Makan gajinya ke sawah urang itu karajo ayah jo mande di sinan kalau dipandang kok dicali kabake pondok. Makok lantai jongkang jongkian kok dindiang liang-liangan atoknya bintang-bintangan malenggang acok tapape manyua acok tasangkui malonja acok talantuang. Ba itu nasib badan Malang tumpak nagari sakete tuinyo orang banse dalam kampung mae. Awak orang banse dalam kampung abiari baganti hari, abiari baganti pakan badan bertambah gadang juo. Apa tanda Malang lah gadang lah bisa membantu mandekan duang, bisa membantu layainya. Ba itu badan lah diri Malang, tando-tando Malang lah gadang, ado bau limo bale mae.
Oh ado bau mua pak limo balik tahun ba itu kalau dipandangi awak sadang bujang tangguang bana bakato malang bake ayah sarato jomande kanduang o ayah sarato mande sajak mulai ambo kaduya dak mencubo bermain-main dak pernah jalan-jalan do pai kalua kini ko ambo main-main kini ko ambo jalan-jalan ba itu kato badan malang mandanga kato anak ajawak pandari mande sarato ayah sekalian Bajalan-jalan nak tak balarang main-main tak mande taga elok-elok jo kawan-kawan jan batang angkana oh lama lang la ayah Ojan batang kanak na badan ayama badan malang mandanga kato dari ayah sarato jo mande kanduang malang barangke nak nyolai nanari sari tu bamain kalua jo kawan-kawan sadang lama bamain-main kawan lah hilang kasadonyo oh kawan lah hilang pak kasadonyo dipandang kawan lah hilang bamanuang malang sama sorang kamapainyo kawan banyak tuan oh kamapainyo kawan banyak mandanga kato bentuk itu nyo cali bana elok-elok nampak kawan babondong-bondong baju putih pak sarawa merah kiro pai kagadong sekolah oh sadang nyo malang mencalik juo pikiran tibo di si malang nan samo gadang jo awak nan ketek-ketek ado juo labi sikola kasadonyo mangako ambo tuan ndak sikola mae oh mangako badan dak sekolah indak to bilang lamo bana nanari sari tu malang pulang katampe mande tibo di pondok buruk mande satu tibo di rumah mande entong bamanuang badan malang di malo malang nak bamanuang takana-kana kawan banyak lepai kagadon sekolah manga badan bamanuang juo tuan yo indak disiko depak di palamu nan sanjo kalau dipandang malang pailo kalua main-main kalua jo kawan-kawan Ari ado puku 6 sanjo kabadako kepuku 7 kawan lah hilang kasadonyo sudah hilang lah timbu pulo laba bondong bersamo-samo nyo calik kawan nambah samo pai kasurau pai mangaji hati malang batambai bo mae
Oh hati malang pak bertambah ibo de inyo malang sekutiko baru tersasa pulang ke tampek mande kok coiko agak kaonyo ndak tan lai hati malang kok tibo awak dak kok mande duo juaya kan dua ngambo. Oh awak kaban bagi mande minta antan pe mengaji minta saran pe sekolah sainggo pandai tuan tuli baca mai. Sainggo nyo pandai tuli baco indak to bilang lamo bana disiko kabala dipacape lah sampai malang lah tampe mande tibo di pondok lah tangga sawah satonyo tibo lah dakok pondok nyo tarui kaya jo mande nyo onde ayah serato mande bari maaf ambo mangece ampun baribu kali ampun ampun di bawah tapak kaki di atas selo kabasaran kato riang kato talompe kato takwi kato nak sampai nambana kato mokaban yo ala kasanganang ya Holati lamande Oh nambana lakato Oh kambo kabakan ambo main jo kawan-kawan samo kadang jo sambo labi sekolah kasadonyo samo kadang jo malang lah kasurau pai mengaji. Oh aku sabab mande badan ambo serato jo ayah sekalian apo sabab jo karanonyo mangako malang dak sikola oh mande Mande malang anak mande jan berang nak malang kakami jambangi kabake mande mangko malang nak endak sekolah calik lah nak penghidupan mande kurang mengake kurang makan kurang menumbuk kurang turun jalan sekolah nak nambah sabui untuk makan payah mande bancari ba acaronyo nasi kongola nak kanduengi Maba ala caronyo nak sekolah wa itu kato badan mande baru menjauh malang sekali de ayah serto mande ampuni badan diri malang jan berang mande kamboja bangi dak ya kamalang asale pandai tuli baco asa bisa malang mengaji di mabaraja bonamu mande Mendanga katonyo dari anak onde malange anak mande kok kami tak saran sekolah nak bantu orang membana badan diri mande jangan uang masuk basikola
nangka di tanah baluna dona tapi sekadar bisa tuli baca, sekadar pandai mengaji, insya Allah Tuhan menolong. Mande bau sao nak juaya malang, membaca mande majan, cukui menulis bue urup. Kok mengaji ayah manyaran, nala kok sanang hati mah. Alang nae kok lay dalam pengana malang, kok tak pengana malalala. Nak kalamu ang majat tuli baca, nak kalamu aja mengaji. Kok lay dari hati sampai ke hati, kok lay bersimpan lanak di kapalo. Mandanga kato dari mande onde mande serato ayak, kok laco itu nang kaelo ambo turui perintah mangande o mande. Oh panik mangecek jo mandenyo na malam semalam itu yo ala tidur sarumahnya. Sakalo lalo hari siang tandonyo hari kasiang, bapico murai atekayu. Bekuku ayamnya dalam kandang, dak siang hari dek ayam, dak siang hari dek murai tando-tando hari ke siang badarak bedarum-darum bunyi tamiangnya orang balari. Tersingkok pak bantunya ambun nampi kata ngabi matoang hari maei. Oh manam pagi dan sepagi itu tumpak de ayah badan malang barangke ayah dari rumah yo di pondok tengah sawah. Tarui kalapau pa ayah malang satu dek lamo di bajalan tibo di lapau tampek jua buku sarato jupit tului sekalian. Ado bapena pa urang menjua, ado sure ama bagai di dako toko di sinan kalau dipandang. Agak di badan ayam malang nyokaban kapak nempunyo kadai, onde apa nempunyo kadai. Ambien pak buku sebuah serato petulik cie serato pena sekalian. Agi di dalam besure ama cukui sekalian yo Al-Quran no apa memandang kato pak dari ayam malang iyolah dari Amirudin lah nyuambian pak dirang lapau nyuambian buku jo patului nam pena nyo bali jo sure ama jo Al-Quran dak namu tinggal aiko Amirudin na buku dapek pena dapek nama itu de ayam malang. Naninyo sure amala cukui pulo baru bakato nyo buyuang Amirudin masuan kautang pak lamo ambo mandanga kato dari Amirudin utang dak ulu yuang balu lansai nambaru lang buhe pulo nakkan wengei.
manam barulah ang buek pulo. Kok sempan dak tabai yang jangka 2 minggu kini ladang bola sama at paso manabe yang barisuenyo. Mandanga kato dari apa punyo kade asa dai dape buku jo sure ama kama disuruh ambona mue ba itu kato ayama alang pae nyoba opak buku jo pitului langsung ke rumah badaninya panek dek lamo di bajalan tiba di rumah badaninya. Oh satu sampai mainyo di rumah bakato badan namirudin nonde malang anak ayah elok malang baraja na Elo nak malang baraja na narisari tu mulai baraja badan malang membaco aja dahulu membaco mande majan. Oh itu nyo janji jo ayahnya tentu diaja lah tuli baco kalau kabar aja tuli baco tentu baretong aja dulu baraja baretong jo mandenyo mulai baretongnya dari 1, 1, 2, 3 sampai 5, 6, 7, 8 sampai 9 jo 10 sampai 1000 aja etong mae. Oh sampai 1000 baraja etong pandai baretong badan malang baru aja tambah menambah ba itu kalau dipandang dek baja tambah menambah onde malang ilana mande kita aja tambah menambah 1 tambah 1 bara malang kato mande 2 mak kato si malang 2 tambah 2 bara malang kato mande ampe mak kato si malang. Di sinan kalau kok dipandang ampe tambah ampe bara kato mande 8 mak kato malang 8 tambah 8 bara diang kato mande nambale mak kato malang de ebat uta anak inyo cie nyo aja 2 dape. Yo 2 diaja 3 pandai baretong nambah menambah mengali-ngali santiang juo mae. Oh baru diaja nyobue huruf ba itu kalau dipandang diaja membue huruf banyak anak iko bantu nyokok mengangkang bantu angkolopi ko anamo ma keto mande malurui sebentuk tonggak inamo ma keto ama. Oh memang yo santiang badan anak adi aja beda B diaja C tahu C diaja I pandai ba itu hebat utak malang tuan.
Yo tahu diurup kasadonyo indak disiko di palamo topa capek kabasa kete abiyari sehari itu abiyari baganti yari abiyari baganti pakan dia durup nambanya ba itu mande majan dek santiang tak badan anak indak disiko di palamo disiko kabato pacape sabulan aja membaco pandailah malang tuli baco Oh pandailah malang pak tuli baco mencali hebat uta anak menangi mande memandangi onde malange anak mande onde malange anak ambo kok nyato bepiti lenak badan mande nyato kayo sebantu orang. Oh kama sekolah na amak saran yo na tapi kini apa kadayo mandirang banse na dalam kampung tapaso jo mande. Oh malang baraja yo na ba itu kato mande malang tuan. Mencali mande menangi mengecek malang kamana dalam yang nangi aku membuat tuangi ku mana mau kembang ba itu kato badaninyo indak to bilang lamo bana yo indak disiko dopak di palamo dek la pandainyo malang tuli baco manulis badan lah hebat pulo ba itu tajam tak malang Baranti nyopa aja tuli baco baru mulai aja mengaji kalau malang aja mengaji dari janjang naik dahulu ba itu kalau nam biaso baraja mengaji nyo ayanyo nyo tunjuan dia ya elo baca auzubillahi minasyaitonir rajim ba itu kato badan ayalanyo baca di madan malang dek sudah itu nyo baca baru nyo kaban di badan ayah onde malang anak ayah danga kato nak simaan buni nan malang jan bagara-gara kok baraja nak yuati kati tolong ang simpan di kapalo dari utak muko nak simpan ke balakang ba itu kato badan ayah baru di sinan kok dipandang nan lurui sabantuk tonggak ikuali namo ma kato ayah bakalu cuang ko duo iko ba namo ma kato ayah di sinan pak malang kok dipandang de inyo malang sakutiko indak disiko di palam wali diaja ba dapik ba diaja tak tahu ba itu badan oh diri malang Ndak lama kita bilangkan Nabi hari baganti hari Abi hari baganti pakan oh Abi pakan baganti bulan Nabi bulan sebulan itu mengaji bertambah pandai oh mengaji nyopak bertambah pandai umur bertambah lanjut juo badan bertambah gadang juo ado ba umur 8 balik tahun
Mengaji bisa nyo mama membaca bisa baru bakat tolai malang bake ayah o ayah dangakan bana ayah maja badan ambo baja ambo mengaji kini kaya ambo bakanda ambo batanyo cie joduo Nambo tanyoan ya bake ayah Nambo tanyo ndak banyak bana Sekalian urut bisure amado Batitik kasadonyo Mangako ali ndak batitik ama ambil titik ali Yo amambi ya titi ali mandanga kato dari anak tekajui ayah mandangan ko ayah ngaji citu nak tahu ayah malang manaya kang ba itu kato badan ayah ko ndak tahu ya ayah majan ambo minta kabake ayah sesuai keadaan awak sesuai pipata ayah De ambo ya batamba gadang ado pipata dari ayah nak kayo barani pakai kok banse alemu cari jadi dek karano kita orang banse antan badan diri ambo di madukunyo dilanggai ko antan badan diri ambo Meminta alemu ya kabatinan antan ambo kasinan ba itu kato badanana Ba itu kato pak badan malang sinan menjawe badan ayah onde malang danga bana kanapo diang guno alemu kebatinan baru nyo jawe di badan malang Mangko ambo minta antan meminta alemu kabatinan ado bana pipataya guno baju palampok miang guno piti palampok malu alemu pencabui kato pencabui malu dinarami pambongkat tare tabanam dek karano piti nda ado Dek karano ya piti nda ado kato sampai dari Simalang barulah galak buyung Amirudin iyo ayah dari Simalang Kalau iyo nak sabantu itu kok yo lai dalam pangana ndak kamanuntui angkana lain kanini kontan badan ayah Yo tinggal di kaki gunung kuni anak buah pendeka kuni banamo gangae na Hola merah lamato Banamo gae nyo merah mato ala kok sanang hati malang Mandanga katoco itu nyo jawe di badan malang Sole maya namo badan ini aku sabab karano nyo mangko banamo merah mato oh ayai